Nanti kalau bego cewek dia. Mau. Mau lah gue cewek lagi. Ya udah gue kirim nih. Udah kirimin Dil. Dil, kita gabut begini gue Dil. Mending kita ke warung ya Dil. Ayo. Beli rokok ya gak? Eh, serius lo. Ayo. Punya nggak duitnya? Nggak punya. Hah? Nggak punya. Ya, nggak punya sih lo gue. Ada duit nih. Ya udah, Beli ayo. rokok aja, rokok Samsu. Ayo. Iya. Dil, bentar Dil. Dil, Dil, tolong bentar Dil. Tuh gue pengen mancing Dil, terus cepet gue Dil. Ngaco lo, ini kuburan mau kencing. Terlalu deh mau kencing di mana? Gue tunggu sini aja deh. Bego, orang kuburan di gini kata apaan gini? Terlalu deh. Tolong terang, udah mata ada pocong-pocong ada oh, udah takut gue. Iya, orang nggak tahu apa ya. Ini kan setan ditakuti sekelurahan. Belum aja kan. Dil, Dil, eh Dil, terus Dil. Nih angker Dil. Gue udah angker Dil, ya. Ya, takut gue, merinding gue. Cuk, turun di mana, Cuk? Aduh, rame banget ini, Cuk. Rame, Cuk. Aduh. Siapa sih nelpon-nelpon? Masuk. Wah, temen gue susah banget dihubungin. Cuman dasar. Aduh, ini siapa sih nih? Dari tadi orang mau barbar juga. Musuh aja nih. Aduh, ini siapa sih? Halo, kenapa, Cuk? Lu susah banget sih dihubungin dari tadi. Gue butuh pertolongan lo nih. Kencingin gila, parah ya. Gece cu sini cu. Hah? Siapa yang gituin berani gituin lo, Cuk? Oke, ntar gue ke situ, Cuk. Kenapa lo, Tek? Enggak, orang kagak apa-apa, orang gue tadi cuma ngimpi pocong. Ini kagak apa-apa, gue beli dia kan mimpi pocong yang kemarin gue kencingin kan. Celeng lu. Alah, jadi ngengin. Nah udah, gue balik kan, gue ngantuk banget. Cacat lu balik. Cacat sama orang ngantuk, wajar lah. Cacat. Kayak mendingan gue hidupin. Aduh, ini orang main lari-lari aja. Nggak tahu apa kaki gue diiket. Wah, mumpung pada ngumpul nih. Takutin dah. Belum tahu, gue kan pocong paling ditakutin di kampung ini. Apaan tuh? Dil, Dil, Dil. Apaan tuh putih-putih? Ngaco lo, mengayal aja kali lo. Ini kan, gue nih bangsat lu. Iya, gila. Oh, Nyong masih buka tik kelantik. kayak kan aneh. Murah gue. Tapi gudut. Dari dulu Kayak aja. gudut. Kayak pada pojok lah. Ya, nyong dari dulu nih jualan dia murah ya. Parah banget, itu. emang. Tua deh. Tua, Sama tulis emang. nikah kali. Gitu. Gitu. Mata lihat. Kalian tuh. Nggak bisa deh kayak begini deh. Cecep. Oh, tolong itu. Wah sialan ada portal nih. Gimana gue bisa lewatin ini nih? Putus kaki gue kalau lompatin nih. Tunggu, bentar dah. Gue kayak ada yang denger suara dah. Ini suara, suara apa nih? Apaan? Paling kan suara kucing toli. Kali. Bang Odin mau cecep. Ah, mumpung sepi nih, main Free Fire ah. Apaan tuh nggak usah main, noob. Ada lontong. Salah pocong. Lu ngapain nih mari? Serah gua lah. Gua kan udah belajar ilmu hilang dari negeri Konoha. Tapi lu pocong kok keren juga ya? Keren lah. IG, WhatsApp, gua mainin. Lu mau ada follower sama gua? Lu ngapain kesini? Ganggu gua main Free Fire aja. Nah, lu lagi, makanya lu minta maaf dulu sana sama temen gua. Daripada lu semua diteror sama temen gua nih, sama gua juga diteror mau. Kalau gitu lu sono ngomong teman gua aja, yang ngecingin pocong, jangan sama gue. Berani-berani ngeplak lu. Gua baru bayar Pitra nih. Pocong, mati lo mampus. Mati lo pocong, mati lo pocong. Goblok, ngapain sih lo nih gue? Kok lo sih? Padahal tadi gue kira pocong. Pocong-pocong sakit nih gue. Tadi gue kira lo pocong. Kan. Pocong mana sih? Lo kenapa? Tadi kata dia kita disuruh minta maaf gara-gara ngecingin temen yang kemarin. Sepi ya? Enak banget sama El nih. Perasaan ini kok udah enak. Kenapa nih? Lah, ada kang pohon. Ngapain sih lo? Bukan tukang kebunnya tuh lo nyari kebun. Cabut lo, cabut. Ngapain sini lo? Yaudah, gue cabut, gue cabut, cabut, cabut. Sampai suruh dikit kakinya. Gue pengen gue kabur, bodo amat. Pocong, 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 pocong. Dah, kenapa teriak-teriak? Enggak, gue orang gue tadi ngeliat pocong. Ada lemari gue buka, emang mata lo buta? Ada lemari dibuka orang, yang punya marah-marah. Emang gue buta, ayo dong kemari. Bebek malah dongeng. Kakrek mau tongkat. Kapot bawa ayam. Kebomil aja. Gue sakit. Pocong dia. Dia, pocong dia. Apaan sih lu? Dil, Dil, itu di pocongnya, Dil. Gue tangkap lu perkosa ya. Hah, perkosa di cowok, gue cowok. Kalau misalnya dia cewek, gue cowok, perkosa ini berdua kita enak kan. Kayak pencabulan yang ada namanya. Pencabulan kita lanak. Mampus lu dah. Mampus, mana temen lu? Hah? Gede. Capek gue. Aduh, sial tuh anak tuh. Aduh. Tiga. Gimana ini? Kita diteror mulu. Ah, udah, kalau masalah itu mah slow aja sih, biar urusan gua aja. Cuma lo pade, pada santai-santai aja. Ntar biar urusan penting yang tadi itu, yang tadi kita gebukin, biar gua aja udah. Kalau masalah itu lo belum ada santai aja, itu nggak apa-apa. Itu karena salah gue. Bisa dari gue kencingin itu dia, jadi itu tanggung jawab gue. Autek, gimana nih? Jadi anak-anak yang kena sasaran. Capek gue dikejar-kejar mulu. Capek. Udah sih slow aja, gue udah punya jimat ini, gue orang gue kemarin ke dukun nih, jimatnya nih dari Mbah Mijen Ojorono Kudus. Apaan tuh? Petasan? Ya petasan, emangnya sekarang mantan baru. Nih jimat, nih jimat. Ya gue kemarin udah pulang kampung ke Tegal, dari jimat ke Ki Pranaloki, Corona Kudus. Kali bakar meleduk. Motor terbang. Buat masalah lagi deh. Bang, Ya. Gue pesen ayam satu, minumannya milsek, sama cemilannya kentang goreng. Udah lapar nih, jangan lama ya. Ini warung sembako. Hah? Sembako? Iya. Lah iya, sembako. Emang lu kira apaan? Oh, maaf bang. Gue mesen ayamnya 2, minuman milseknya 1, sama kentang gorengnya 1. Udah lapar nih bang. Kan gue udah bilang, ini warung makan, warung sembako bukan warung makanan. Yaudah, kalau begini caranya mending kita samperin aja tuh pocongnya. Ayo, gue mah. Ayo. Ayo, ayo. Ayo, gimana cek pocongnya? Tuh, di sono kemarin gue kagak sengaja gue kencingin anjir, coba-coba dicari sama tuh pocong. Samperin nggak? Ayo, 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 ayo. Ah, takut ah. Titit. Parah nih, sakit aduh, Kit. Aduh. Maju, maju. Masih ah, gue takut, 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 gue takut, gue takut. Abang, gue saya bang, gue kagak sengaja bang. Anjingin lu bang. Woi, kenapa ninggalin gue? Lo udah jadi pocong beneran kan lo? Padahal kan gue udah minta maaf sama temen-temen lo. Lagian sih lo, gue bilangnya pada ngatak sih lo, rasain tuh. Orang gue bohong kan, Cak. Udah, gitu dong. Udah. Udah kan? Udah tamat kan? Aturan, capek deh. Udah tamat kan? Bulan. Action. Bang, Ya. gue pesen ayam 1, minumannya milsek, sama cemilannya kentang goreng. Udah lapar nih, jangan lama ya. Ini warung sembako, Cuk. Ngumpul. 1, 2, 3, action. Perasaan gue kagak enak nih. Gue berita juga gak enak perasaan. Ada bang mie ayam. Apa yang tadi? Action. Ada mobil aja. Ada kalau dongeng. Kakrek mau tongkat. Kampot bawa ayam. Mina.